Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool at was wiitz'in ut yooko chi wulak sa' li oxlaju reheb' li qatzolb'al a'in xraqik li qatzolb'al li nakooxb'eresi wi' li hu Josué naxk'ab'a'in Sik'omaq ru anaqwan. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xatwank chaq aran. Yooko chi tzolok sa' li capítulo 24 re li hu Josué, b'arwi' naq li qawa' Josué kixch'utub'eb' chixjunileb' li tenamit aran Siquem, kixb'oq chixjunileb' eb' li kok' cheek ut eb' li neke'k'amok b'e sa' li junjunq reheb' li kab'laju chi teep re laj Israel, ut ke'ch'utlaak rik'in aran Siquem. Ma nakanaw naq li na'ajej a'in a'an ajwi' chaq li na'ajej b'arwi' li qawa' Abraham, li xxe'tooneb', kixwaklesi jun li artal cho'q re li Qaawa' Dios? A'in kixb'aanu naq kiwulak sa' li ch'och' a'in kaahib' ciento chihab' chaq rub'elaj a'in. Aran, li Qaawa' Dios kixyeechi'i re laj Abraham naq li na'ajej a'in rehaqeb' li ralal xk'ajol. Génesis capítulo 12, versículo 6 toj sa' li versículo 7. Anaqwan ak xtz'aqlok chik ru li xyeechi'om li Qaawa' Dios rik'in li qawa' Abraham. Eb' li tenamit Israel ke'x'ak'ob'resi li sumwank rik'in li Qaawa' Dios sa' ajwi' li na'ajej b'arwi' li Qaawa' Dios kixxaqab' ajwi' li sumwank xb'eenwa chaq. Li b'oqok li kixb'aanu li qawa' Josué naxjultika ajwi' li raatin li qawa' Jacob. Kixye laj Josué, Isihomaqeb' b'i' sa' eeyanq li jalanil yos, ut k'ehomaq eech'ool rik'in li Qaawa' xYos laj Israel. Josué 24:23. A'an jun li xb'oqb'aleb' re naq te'xk'utb'esi li xtiikilaleb' li xch'ool chiru li Qaawa' Yos ut xtz'eqtaanankil chixjunileb' li yiib'anb'il yos. Li Qaawa' Yos a'an tz'aqal li xyi, a'an tz'aqal li xch'ool chixjunil li na'leb' toj arin. A'an li jultikanb'il arin sa' xyeeb'al, Laa'in xexwisi, laa'in xink'ehok eere, laa'in xintaqlank eere, laa'in li xintiq'ok, laa'in li xinb'aanunk re, laa'in xin'isink aawe, laa'in xinkanab'ank aawe chi ach'ab'anb'il. Chixjunil a'in naxjultika li Qaawa' Yos jo' li tz'aqal aj b'aanuhom re chixjunil li k'aru yo chi b'aanumank. Ut li tenamit Israel, xb'aan naq li Qaawa' Yos a'an li kiyob'tesink re li tenamit Israel jo' chixjunileb' li poyanam. Wi traj a'an ink'a' kixtenq'a li qawa' Abraham sa' li xyu'am, eb' li ralal xk'ajol ke'k'anjelak ajwi' raj chiruheb' eb' li yiib'anb'il yos. Jo'kan naq wi eb' laj Israel wankeb' toj sa' li hoonal a'in aran, moko sa' xk'ab'a' ta naq eb' li xna' xyuwa'eb' ke'siyank chaq reheb', li Qaawa' b'an kib'aanunk re naq wanqeb' a tenamit a'an, xb'aan naq wank jun li k'anjel li tento te'xb'aanu, wank jun li xtaqlankileb' ut li rajom naq ke'wank chaq sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Arin naqak'e reetal naq chixjunil wank sa' xk'ab'a' li rusilal li Nimajwal Yos. Ut anaqwan, wi wankeb' chik sa' li na'ajej li yeechi'inb'il chaq reheb' xb'aan li Qaawa' Dios, moko re ta te'xnimob'res rib'eb' rik'in lix na'ajeb', rik'in lix teepaleb', re b'an naq te'xk'anjela ru li Dios chi anchal lix ch'ooleb'. Li Qaawa' Dios kiraatinaheb' li tenamit a'in ut ke'aatinaak jo' li xxe'tooneb', kama' ta wi' naq juneb' ajwi' chi tenamit chixjunileb' a'an. Xb'aan naq li qawa' Josué arin li naraj tz'aqal a'an xk'utb'al chiruheb' li tenamit ut xjultikankileb' re naq li Qaawa' Dios moko kixxaqab' ta li sumwank ka'ajwi' ta rik'in li xxe'tooneb', li Qaawa' kixxaqab' li sumwank chi junwaakil rik'ineb' a'an jo' ajwi' rik'ineb' eb' li ralal xk'ajol li toj te'chalq chi uub'ej. Jo'kan naq eb' li ralal xk'ajoleb' maajun wa raj te'ruuq chi xyeeb'al, Maak'a' wilom rik'in li sumwank li xe'xb'aanu li Yos rik'ineb' chaq li qaxe'toon moko cha'qeb' ta, reheb' chixjunileb' li sumwank a'an. Ut sa' xb'eeneb' ajwi' nat'ane'k li xk'anjelankil ru ut li wank chi tiik chiru li Qaawa' Yos. Li xk'ihaleb' tz'aqal li tenamit li wankeb' sa' li hoonal a'in arin rik'in li qawa' Josué, moko ke'xyu'ami ta li elk chaq aran Ejiipt, moko chixjunileb' ta ajwi' ke'wank aran Horeb. Ab'anan, qak'ehaq reetal naq li qawa' Josué naxyeeb' re, Chejunilex laa'ex, chan, li kex'elk chaq Ejiipt jo' li ke'xwank ajwi' aran Horeb. Arin naqak'e reetal naq li Qaawa' Yos kixxaqab' li sumwank maawa' ka'ajwi' rik'in jun wiib' ta chi xtasalil li riyajileb' li ralal xk'ajol laj Israel, rik'ineb' b'an chixjunileb' li jo'k'ihaleb' li te'wanq. Ut li junjunq chi xtasalileb' li ralal xk'ajoleb' li te'yo'laaq. Ak reechanihomeb' ajwi' li yeechi'om a'in ut lix k'anjelankil ru li Qaawa' Dios. Ut jo' naq li Qaawa' Dios kik'anjelak chaq rik'ineb' li xe'toon, naraj ajwi' k'anjelak rik'ineb' a'an ut li jo'k'ihaleb' li toj te'wanq moqon. Ut lix Iglees li Qaawa' Dios, a'an ajwi' li naxyu'ami rajlal. Neke'nume'k li hoonal, neke'nume'k li chihab' ut li qapaab'aal sa' xk'ab'a' naq taasachq wan sa' xb'een li junjunq chi xtasalileb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios, xyu'aminkil chi tz'aqal jo' naxye li Santil Hu, xb'aan naq li taql moko wan ta sa' xb'een jun wiib' ta chi moko ka'ajwi' ta sa' xb'eeneb' eb' laj k'amol b'e, wan b'an sa' xb'een chixjunileb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios. Jo'kan naq chisaho'q taxaq li qach'ool xnawb'al naq li Qaawa' Dios jo' naq xk'e chaq chi reechanihomeb' li ralal xk'ajol laj Israel lix sumwank ut eb' lix yeechi'om. Eb' laj Israel anaqwan, ab'anan sa' musiq'ej chik, a'aneb' ajwi' li neke'xk'e xch'ooleb' chi xwotzb'al li esilal rik'ineb' li jun tasal xb'aan naq a'an li qataqlankil xb'aan li Qaawa' Dios ak xyehom ajwi' chaq li Qaawa' Jesus naq a'an taa'ochb'eninq qe toj sa' xraqikeb' li kutan. B'antiox aawe at was wiitz'in naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in. B'oqb'ilat re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.